Dan bék teubayang nyoe watée geukheun ibadat kan. Beukeue keudeh u barat, boh musabah bu bui ata biksu, wéng ata nyang sabé-sabé, hana minah-minah ka lagée ibadat. Iji watée geukheun ibadat, bék teubayang teufokus ateueh musala, kon nyan ibadat. Nyan bahagian daripada ibadat. Tajak u blang, tabi bu peurumoh teuh, bék i meulakée bak gob ibadat. Tajak u blang, tamita péng untuk tabiayai aneuëk teuh jak beuet ibadat. Tawoe taéh ngon peurumoh teuh taniet mangat na keuturonan nyang saleh dan salehah ibadat. Peue lom? Tameuratéb ibadat. Tameuratéb lam até teuh mangat ingieng lé gob pulang puléng ka kon lé ibadat. Soe nyang peubuet keubaikan geubalah, nyan janji Tuhan. Soe nyang peubuet keubaikan geubalah, nyan janji Tuhan. Han geuzalém beubacut. "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Siapa saja yang mengerjakan kebaikan semiskal dzarrah, nyan keunoe ubé dhoi po, nyan niscaya melihat ia akannya kebaikan. "Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Siapa saja yang mengerjakan semiskal dzarrah keburukan, niscaya melihat ia akannya keburukan. Ubé dhoi tapeubuet keubaikan, deuh. Ubé dhoi tapeubuet keuburukan, deuh. Berarti ateueh nama ka tapeubuet, ubé ôk nyan teutap geubalah. Dan bék teubayang nyoe watée geukheun ibadat kan. Beukeue keudeh u barat, boh musabah bu bui ata biksu, wéng ata nyang sabé-sabé, hana minah-minah ka lagée ibadat. Kon lagée ibadat. Kon na sang bak TikTok lewat, kon na nyang peuduek bak katrol. Gré. Gré, bak binéh jalan ngon meuratéb. Iji watée geukheun ibadat, bék teubayang teufokus ateueh musala, kon nyan ibadat. Nyan bahagian daripada ibadat. Tajak u blang, tabi bu peurumoh teuh, bék i meulakée bak gob ibadat. Tajak u blang, tamita péng untuk tabiayai aneuëk teuh jak beuet ibadat. Tawoe taéh ngon peurumoh teuh taniet mangat na keuturonan nyang saleh dan salehah ibadat. Peue lom? Tameuratéb ibadat. Tameuratéb lam até teuh mangat ingieng lé gob pulang puléng ka kon lé ibadat. Jadi, watée geukheun ibadat, bék teubayang ibadat nyan dari tameh meuseujid nyan keu tameh meuseujid nyan, dari mihrab keudeh u likot u luwa nyan kon ibadat. Mandum ibadat. Teubayang watée ibadat nyoe beuna musala warna mirah lom. Nyan baru nyoe ibadat. Ya, mi luwa kon ibadat. Nyan jak u blang ibadat, jak u glé ibadat peue lom. Éh ngon peurumoh ibadat. Pajoh bu, nyoe kupajoh bu, ya Allah, beu-ék kumita péng keu aneuëk ibadat nyan lom. Laén na sagai. Neukheun lé Allah Taala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Hana neupeubrat uleh Allah akan jiwa kecuali kesanggupannya jiwa. Nyoe teuh kheun hana peubrat kon BBE nyan. Seumayang saboh watée, seumayang saboh watée, Tuhan hana peubrat tanyoe. Kon lagée nyan surah jih. Mai droeneuh hana neuboh jakeuet, Allah Taala hana peubrat nyoe, taboh, taboh, nyoe hana, taboh. Kon lagée nyan. Setelah talakukan kewajiban, na watée untuk taharkat, nyan hana peue tapoh droe tanyong ibadat inan, taharkat ilée bék deuh aneuëk keudeh. Saidina Umar pernah geulet ureuëng lam meuseujid jameun. Jak meuratéb, jak wirid lam meuseujid kan, peurumoh, rumoh aneuëk, hana harkat, geuseupot lé Saidina Umar. Ruh, ruh, peutak nyang mita péng geupeugah. Nyan lalée peutasawuf-tasawuf droe. Enteuk kajak theun lom bak gob, nyan cukôp brok ureuëng lagée nyan na. Lheueh meuratéb ka payah theun syeuruga. Maka péng payah mita. Nyoe payah kupeutupat lé tasawuf bacut. Péng mita, seumayang beuna, tamong syeuruga ka lheueh. Kon bék mita péng. Nyang geukheun tasawuf kon hana mita péng. Teutapi nyang geukheun tasawuf merasa cukup apa yang diberikan oleh Allah. Nyan tasawuf.